todos, soy Legendario y esta vez le haremos el increíble review y unboxing a esta figura de Escorpión versión retro. Y pues está bastante padre, especialmente por el empaque, ya que es de mis favoritos, ya que pues está muy genial. Aquí tenemos la imagen del personaje, también aquí tenemos el logo de Spider-Man, aquí el logo de Marvel's Comics y por supuesto aquí a la figura, que está muy padre. Y también si volteamos el empaque podemos ver este logo de la serie animada de Spider-Man. Aquí la misma imagen de Escorpión. También aquí pues la función, que en este caso no trae ningún accesorio, lamentablemente. También aquí tenemos una breve descripción del personaje, que pues está bastante bien. Es de que pues el empaque ya lo hemos visto bastantes veces, pero siempre está bien tenerlo de vuelta. Así de que vamos a hacerle el unboxing rápidamente, obviamente cortándolo delicadamente de los lados para no dañar este empaque tan padre. Y ahora sí, ya quitamos al Escorpión en todo su esplendor, y por luce bastante genial. De hecho diría que me gusta más esta versión que la versión tipo cómic que salió en la web de Molten Man. Ahora sí, de que ninguna de estas figuras trae accesorios, o bueno, esta trae una pieza buff de Molten Man, por lo que mínimo le hubieran puesto unas manos intercambiables o una cabeza intercambiable. Fuera de eso, pues luce espectacular la figura. También una cosa que no me gustó de la anterior versión es de que le cubrieran la parte de la boca, ya que se supone pues tiene que estar descubierto como esta versión retro. Por lo que definitivamente creo que en general me gusta más esta versión. Aún así depende de qué versión quieras en tu colección, si la versión de la serie animada o la versión tipo cómic. Ahí déjenme en los comentarios qué versión les gusta más. Pero fuera de eso pues es un reuso total, no cambia nada más que las aplicaciones de pintura. Así de que comenzamos viendo aquí al Escorpión y pues su pintado en la cara está bastante genial, con esa aplicación digital que luce mucho mejor, así que está muy padre. También tiene diferentes aplicaciones de pintura de verde por esta parte. También tiene unos colmillos en esta parte, que se repite ese patrón en esta parte del torso y también en esta parte de las botas. Por lo que sí, con estos detalles pues sí la hace lucir bastante genial. También otra cosa que me gustó es de que el plástico pues no tiene ninguna de estas marcas que se genera al inyectar en el molde, porque sí es un verde totalmente limpio, que está muy genial. También tiene este verde en color más oscuro, que igual está muy genial. También podemos ver la parte de la cola, que en este caso su aguijón es un color plateado, que sin duda lo hace resaltar bastante. Así de que en general un buen reuso que está bastante padre. Obviamente lo pudieron hacer pinles, pero aún así no me quejo, luce muy bien así tal como está la figura. Así de que vayamos a la articulación de este increíble Escorpión. En cuanto a la articulación pues está bastante bien, aunque no es nada nuevo. Ya hemos visto este molde con anterioridad. Aún así tiene buen rango de movimiento y ayuda a que la cola tenga ese alambre, por lo que la podemos posar como queramos. Así que vayamos a la siguiente sección del video. Comenzamos con las comparaciones y aquí lo tenemos con el Escorpión de la wave de Molten Man. Aquí con Electro de la primera wave retro de Spider-Man. Aquí con el Shocker de la wave retro de Spider-Man. También con el Kraven del Tupac de la última cacería de Kraven. Por supuesto también con el Duende Verde versión retro. Y por si quieren tenerlo con su Spider-Man tipo cómic, pues aquí lo tenemos con el Spider-Man de René Gervais. Por último, obviamente aquí lo tenemos con el Spider-Man exclusivo de Walmart versión retro. Ahora sí que estos dos lucen bastante bien, aunque Spider-Man sigo diciendo que debería de estar un poco más alto. Aún así lucen bastante bien. Así de que ahora sí vayamos a la conclusión del video. En conclusión, por supuesto que vale la pena esta figura de Escorpión. La arte está muy padre, especialmente porque representa de manera excelente a su versión de la serie animada. Al igual que los colores vivos, pues lo ayudan a resaltar bastante. Y definitivamente es un villano esencial para cualquier colección de Spider-Man. Así es que le haré su 9 de 10, es una muy buena figura. Y en cuanto al precio, pues más o menos ronda los 600 a los 700 pesos, por lo que es muy buen precio para esta figura. Así es que definitivamente esta figura la prueba Galactus. Así es que no olviden suscribirse a mi canal de YouTube, también a dejar un comentario, al igual que síganme en mis demás redes sociales como Instagram y TikTok. Así es que nos vemos en un próximo video. Hasta luego.